ในวันนี้พวกเราทั้งหลายผู้ซึ่งมีปัญญาเห็นโทษภัยในวัฏสงสารจึงไม่ประมาทในชีวิตในการที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี Today, all of us here, we see the harm of being in samsara, and so we are not heedless in how we go about living our lives. การประพฤติปฏิบัติธรรมในพรพุทธศาสนาก็คือการพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้น The practicing of Dhamma in accordance with Buddhism is the practice of cleansing the mind until ultimately purifying it. ในธรรมชาติของจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นย่อมมีความหลงความไม่รู้ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคล And it's natural in the mind of all beings born into this world that they are dominated by delusion or ignorance. ทำให้จิตนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราทำให้จิตนี้หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนจึงก่อให้เกิดความสุขและความทุกข์เกิดขึ้น And this delusion causes us to attach and identify with the body as being oneself, and to attach and identify with one's mental states as being oneself. And this gives rise to the endless cause of happiness and suffering in our lives. กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นที่จิตใจของแต่ละคนจะดับกิเลสก็ดับที่จิตใจของตนเอง The defilements of human beings, they arise within our minds, and if we are to make them cease, then they must cease within the mind. เพราะเมื่อกิเลสครอบงำจิตก็ทำให้จิตนี้มีความคิดฟุ้งซ่านมีความคิดไม่ดีมีความโลภมีความโกรธมีความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นในจิตใจของตน When defilements are present within the mind, they will always be causing the mind to be agitated and restless and to think in bad and unwholesome ways. And this is due to the presence of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction within the mind. จิตที่หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตจึงก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น When the mind attaches to its thoughts, moods and emotions, this will always be causing suffering for us. เมื่อเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีจิตใจของเราก็เศร้าหมองเมื่อเราหลงพูดในสิ่งที่ไม่ดีก็ก่อให้เกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น When we think in bad and unwholesome ways, then the mind is clouded, and likewise as we speak in bad or unwholesome ways, then this gives rise to regret within our mind. เมื่อเราขาดสติหลงกระทำผิดทางกายตามอำนาจของกิเลสซึ่งครอบงำจิตใจของเราก็ย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น And as we act upon our unwholesome thoughts, then this gives rise to suffering within our lives as well. เราต้องเห็นว่ากิเลสนั้นที่เกิดออกมาจากจิตใจของตนนั้นออกมาทางคำพูดและการกระทำจึงเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ So we must see the mental defilements when they come out by way of body or speech, and this will be an endless source of suffering for us. เราก็ต้องหาทางที่จะปิดทางออกของกิเลสหรือทางดำเนินของกิเลสที่ออกมาจากจิตแล้วก็พูดแล้วก็กระทำ Therefore, we have to find a way to close these doors or these avenues, these outlets of the kilesas by way of bodily action or speech. เมื่อเราได้กระทำผิดทางร่างกายพูดผิดทางวาจาอยู่บ่อยๆจนเรามีสติมีความฉลาดเห็นโทษของการกระทำผิดทางการพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะควบคุมร่างกายควบคุมวาจาเราให้สงบด้วยการรักษาศีล 5ได้เป็นปกติ If we have frequently performed bad bodily actions or speech, then over time we will see the harm of doing so, and this will we will then see the benefit or the purpose of keeping moral virtue so as to take control of our actions and speech. เมื่อเรามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้น
ให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นเราก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีเพื่อควบคุมกายวาจาให้สงบ When we have the aspiration to cleanse and purify the mind, then it's necessary that we be keeping sila or moral virtue so as to take control over our actions and speech. ถ้าบุคคลทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นไม่พากันบำเพ็ญศีลบารมีจิตใจของคนทั้งหลายจะตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลสไปตลอดอนันตกาลไม่มีที่สิ้นสุด For any being who does not keep moral virtue, then their mind will always be a slave or a servant to the mental defilements within the mind. บุคคลใดมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลจะเป็นศีล 5ก็ดีศีล 10ก็ศีล 8ก็ดีศีล 10ก็ดีศีล 227ก็ดีแล้วแต่กำลังจิตใจของแต่ละบุคคล For anybody who sees the benefit of keeping the moral precepts, moral virtue, whether it be the 5 precepts, the 8 precepts, or the 10 precepts. ด้วยสัจจะบารมีที่เข้มแข็งที่จะบำเพ็ญศีลบารมีให้มั่นคงจิตใจเราก็จะมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่ง And when they have the intention to honor the keeping of the precepts, then this will give rise to a degree of peacefulness within the mind. เมื่อเราควบคุมร่างกายควบคุมวาจาให้สงบแล้วเราก็จะมีสติมีความฉลาดเห็นว่าความจริงนั้นกิเลสนั้นเกิดขึ้นจากจิตใจของเรา When we have pacified our actions and our speech, then we will also see that the mind still has kilesas within it. Kilesas arise within the mind. กิเลสตัณหาคือความโลภก็เกิดขึ้นที่จิตกิเลสตัณหาคือความโกรธความอาฆาตพยาบาทก็เกิดขึ้นที่จิต Whether it be greed or anger and ill will, all these defilements arise within the mind. กิเลสตัณหาคือความยินดีในกามทั้งหลายคือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เกิดขึ้นไปในจิตใจของตน And the sensual desire that we experience, this desiring of sensory contacts, this also arises within the mind. แม้นความคิดฟุ้งซ่านหรือความคิดที่ไม่ดีก็เกิดออกมาจากจิตใจของตน All the restless and negative thinking that arises within the mind, its origin, it's here in the mind. เมื่อจิตหลงยึดมั่นถือมั่นในความคิดในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนจิตจึงกระทบความสุขและความทุกข์อยู่เสมอ And when we attach and identify with these defiled emotional states as being the mind or as oneself, then this will always be giving rise to suffering. เมื่อเรามีสติมีความฉลาดเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นที่จิตใจของตนเราจะหาทางที่จะละความทุกข์หรือหาทางที่จะดับความทุกข์เราก็จะพบคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า When we possess the wisdom to see the suffering then that arises within our mind due to these defilements, we will then wish to seek a way out of this suffering, and in doing so we will meet with the teaching of the Buddha. ซึ่งพระพุทธองค์นั้นทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายได้พากันควบคุมจิตใจของเรานั้นให้สงบด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี The Buddha, he taught us to take control over our mind through the practice of samadhi, the development of concentration. บุคคลใดที่มีความมุ่งหวังที่จะต่อสู้กับกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนมีความมุ่งหวังที่จะเอาชนะกิเลสภายในจิตใจของตน And for anybody who has the desire to put up a fight with the mental defilements that are present within the mind, ก็ต้องมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมี then you have to see the benefit of practicing and developing concentration. และต้องมีความอดทนมีความเพียรในการที่จะหาโอกาสหาเวลาสำรวมในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินกรมทำให้มากเจริญให้มาก One must regularly be patient and regularly put forth effort in the development of concentration and really practice a lot, develop the practice a great deal. คือทำบ่อยๆทำจนจิตสงบในการนั่งสมาธิเดินกรมต้องฝึกฝนจนจิตสงบ That is, one must practice frequently in these formal postures of either sitting or walking in meditation, doing so until the mind is made peaceful. ถ้าสมาธิบารมีเรามีมันน้อย
จิตใจก็จะไม่ค่อยสงบก็ทำยากหน่อย If in the past we have never really developed samadhi to any great extent, then here in this present life it will be difficult to develop samadhi. บางคนมีนิสัยปัจจัยในการบำเพ็ญสมาธิบารมีมีมามากก็ทำจิตให้สงบได้ง่าย Well, for others, they have developed a lot ever since the past, and here in this present life it is more easy for them to make the mind peaceful. แต่ถ้าเรามีปัญญามีความมุ่งหวังที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราถึงแม้ว่าจะทำสมาธิยากลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะทำให้จิตสงบให้ได้ If we have the wisdom and this aspiration to remove the defilements of greed, anger, and suffering from within the mind, then we must be patient and regularly put forth effort in developing the mind, cultivating concentration. เพราะถ้าจิตใจเราไม่สงบจิตกับอารมณ์นั้นก็จะเป็นอันหนึ่งเดียวกันจิตของคนก็จะไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากอารมณ์ได้ Because if the mind is unpeaceful, then the mind and its mental states will always be one and the same, and one is not capable of separating them apart. คนทั้งหลายจึงคิดว่าอารมณ์อันใดจิตก็นั้นจิตอันใดอารมณ์ก็นั้นเพราะยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิต And this causes people to attach and identify with their thoughts, moods, and emotions as being the mind, or think that the mind is its mental states, and this attachment will always be creating suffering within the mind. แต่เมื่อบุคคลใดบำเพ็ญสมาธิบารมีจนจิตสงบก็จะเห็นว่าจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง However, when one practices concentration to the extent of being able to make the mind peaceful, one will see that the mind is one thing and its thoughts, moods, and emotions are another separate thing. เพราะเมื่อจิตสงบนั้นจะมีกำลังของสติปัญญาเกิดขึ้น Because once the mind has been made peaceful, this will give rise to mindfulness and wisdom. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นสติที่เฝ้าดูจิตก็จะเห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากจิต In the presence of mindfulness and wisdom within the mind, they will be aware of the defilements when they arise within the mind. ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจหรือความสุขความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดออกมาจากจิต Whether it be greed, anger, satisfaction, dissatisfaction, states of happiness or unhappiness, all these states arise within the mind. เมื่อเรามีสติปัญญาเห็นว่าอารมณ์นั้นเป็นเพียงอาการของจิตเราก็จะหาทางที่จะละความโลภหาทางที่จะละความโกรธหาทางที่จะละความทุกข์ให้น้อยลงไป And once we have the mindfulness and wisdom to see that these states are merely conditions of the mind, then we will look for a way so as to remove them from the mind. ถ้าศีลบารมีเรามั่นคงเป็นปกติหนักแน่นกิเลสนั้นก็ไม่สามารถที่จะออกมาทางคำพูดและการกระทำทางกายได้ If our keeping of the moral precepts, the practice of moral virtue is firm, then the kilesas are not able to come out by way of our bodily actions or speech. ถ้าจิตของเรานั้นทำสมาธิจนจิตทรงสมาธิก็สามารถที่จะมีสติมีปัญญาเข้ามาควบคุมจิตได้ And then if we practice concentration until being able to make the mind peaceful, then we will be able to have mindfulness and wisdom keeping control over the mind. สติปัญญาซึ่งเข้ามาควบคุมจิตก็จะหาทางที่จะขจัดหรือละหรือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภความโกรธความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงให้ออกไปจากจิตใจของเรา When mindfulness and wisdom are controlling the mind, then they will seek for a way of trying to eradicate or let go of the defilements that are present within the mind. ถ้าเรามีสติปัญญาเฝ้าดูจิตของตนเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งจะเกิดอารมณ์หรืออาการของจิตเกิดขึ้นที่เรียกว่าความพอใจหรือความไม่พอใจหรือความเฉยก็จะเกิดออกมาจากจิตนี่แหละ When mindfulness and wisdom are guiding over the mind, then whenever there is any kind of sensory contact, this will always be giving rise to feelings of satisfaction and dissatisfaction, and these states, they arise within the mind. ถ้าสติสมาธิปัญญาเข้มแข็งจิตก็จะเห็นความไม่เที่ยงของความพอใจเห็นความไม่เที่ยงของความไม่พอใจ
และจิตจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเรานั้นชั่วคราว If mindfulness and wisdom are strong and firm within the mind, then they will see the impermanence of these states of satisfaction or dissatisfaction and try to let go of the mind's attachment towards these states. การปฏิบัตินั้นต้องพยายามทำจิตของเรานั้นให้เป็นกลางทำจิตของเรานั้นให้เป็นอุเบกขา In going about the practice, we have to try and make the mind objective or equanimous. ให้วางอารมณ์ทั้งความพอใจและความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตนอยู่เสมอ Always trying to let go of these emotions of satisfaction and dissatisfaction that arise in the mind. แม้นกิเลสตัณหาคือความโลภเกิดขึ้นสติก็จะรู้เท่าทันสมาธิก็มีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์สติปัญญาก็จะพิจารณาหาทางทำลายความโลภหรือละความโลภให้ออกไปจากจิตใจของเรา Whenever greed arises within the mind, then one's mindfulness will be aware of its presence, and having developed concentration, the mind will be able to bear more easily with this emotion. And it's the work of mindfulness and wisdom then to go about removing this state from the mind. แม้มีความอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นสติก็จะรู้เท่าทันสมาธิที่ทรงตัวอยู่ก็จะมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์และสติปัญญาก็จะหาทางที่จะทำลายความโกรธความไม่พอใจหรือหาทางที่จะละความโกรธให้ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต Likewise, when emotions of aversion or dissatisfaction arise within the mind, one's mindfulness will be aware of their arising, and having practiced concentration, the mind will be able to bear with these states when they arise. And then it is the work of mindfulness and wisdom to find a way to remove these from the mind. ถ้าสมาธิทรงตัวสติปัญญาจะเห็นอารมณ์ทุกอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน If we can maintain this peaceful, concentrated state, then our mindfulness will be aware of everything that arises in the mind. และสติปัญญาจะคอยละคอยทำลายกิเลสในทุกๆขณะจิตที่กิเลสเกิดขึ้น And mindfulness and wisdom will then work to let go of the mental defilements in each and every moment that they arise. หลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบไปว่าเหมือนกับเราเดินไปตามถนนหรือทางลาดยางเนี่ยถ้าเราเดินไปตามถนนเรามองพื้นเนี่ยเราเห็นเศษแก้วแตกอยู่ข้างหน้าเราก็หยิบโยนทิ้งข้างทางเดินไปเห็นตะปูหงายอยู่เราก็หยิบโยนทิ้งข้างทางเดินไปเจอกิ่งไม้ที่มีหนามขวางอยู่เราก็โยนทิ้งข้างทางแล้วก็เราก็เดินต่อไปได้ด้วยความราบรื่นLumpur Cha, he compared the practice to somebody who's walking along the road, and as you walk, as you come across some glass on the road, you pick it up and throw it off to the side. And as you continue walking, you may come across a nail which is sticking up. And you pick this up and then you throw it off to the side of the road. And there may be branches on the road which have thorns and different things on them. And you remove these from the road, and then you continue on with your journey peacefully and smoothly. ฉันใดก็ฉันนั้นสติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตก็จะเห็นอารมณ์เกิดขึ้นภายในจิตทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น And in just the same way, mindfulness and wisdom, when they're present, guiding over the mind, they will be aware of all the thoughts, moods, and emotions that arise within it. เมื่ออารมณ์ความโลภเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาละจิตเราก็ว่างจากอารมณ์ When greed arises within the mind, mindfulness and wisdom are aware of it and reflect upon it so as to remove it from the mind. เมื่ออารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาละคือทิ้งอารมณ์ออกไปจิตเราก็ว่างจากอารมณ์ And whenever states of aversion arise within the mind, mindfulness and wisdom reflect upon these so as to let them go and remove them from the mind and make the mind free of emotions. เมื่ออารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็ทิ้งอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตน And when feelings of satisfaction, dissatisfaction arise within the mind, mindfulness and wisdom will also be working to remove these from the mind, to let them go. ทุกขณะจิตที่มีสติปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ก็เหมือนกับการที่เราเดินไปตามถนนและเห็นสิ่งของที่เกะกะที่ขวางทางอยู่เราก็โยนทิ้งไป
And each and every moment that we have mindfulness guarding over the mind, then it's comparable to somebody walking along the road and picking up obstacles along the way and removing them from our path. เมื่อบุคคลใดจะมีสติมีปัญญาที่จะเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเห็นอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่งได้นั้นก็ต้องมีสมาธิอยู่ภายในจิตใจของตน And for somebody to possess the mindfulness and wisdom to see that the mind is one thing and its thoughts, moods and emotions are another thing, then it's necessary for a person to go about developing concentration. บุคคลที่จะมีสติมีปัญญาที่จะละความโลภละความโกรธละความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตนได้ทุกขณะจิตนั้นจิตอันนั้นก็ต้องทรงสมาธิในทุกๆอิริยาบถ For anybody to have the mindfulness and wisdom that can always be letting go of greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction whenever they arise within the mind, then it's necessary that we develop concentration and be able to maintain concentration in each posture throughout the day. ไม่ว่าเราจะยืนอยู่เรามีกิเลสเกิดขึ้นสติปัญญาก็ละกิเลสในขณะจิตนั้น If we are standing and defiled states arise within the mind, mindfulness and wisdom work to let them go. ไม่ว่าจะนั่งอยู่เมื่อมีกิเลสเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะละกิเลสในขณะจิตนั้น And if we're sitting and defiled states arise, mindfulness and wisdom work to let them go in that very moment. ไม่ว่าจะเดินอยู่เมื่อกิเลสเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะละกิเลสออกจากจิตในขณะจิตนั้น If one is walking and defiled states arise, then mindfulness and wisdom work to let them go in that instant. สติปัญญานี้จะคอยตามดูแลรักษาจิตของตนในทุกๆอิริยาบถ Mindfulness and wisdom then will always be guarding over the mind in each and every posture. สติปัญญานี้จะคอยชำระหรือละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต And so mindfulness and wisdom then will always be working to cleanse the mind, to remove greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction from within the mind. เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนให้เรามาพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ At times when the mind is free of thoughts, moods and emotions, then our esteemed teachers, they taught us then to apply the mind to contemplating the body, to see the impermanent nature of the body and its absence of self. เพราะจิตที่มีความหลงมีความไม่รู้นั้นเมื่อยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนก็ก่อให้เกิดความทุกข์เราจึงหาทางที่จะละความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวง Because due to delusion, the mind will always be attaching and identifying with all of its mental states that arise as being oneself or being the mind itself, and therefore we have to find a way so as to let them go. และเมื่อจิตหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราก็ต้องหาทางที่จะละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน Also, seeing that the mind attaches and identifies with the body as being oneself, then we must also find a way to remove this attachment and identification. ธรรมชาติของจิตที่มีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตคนเราทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากจะมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นไม่อยากจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อยากจะมีความแก่ไม่อยากจะมีความตาย And it's the nature of having the presence of delusion or the state of not knowing within the mind that once we are born, then we do not want to meet with these experiences of aging, sickness and death. การที่จิตยังไม่เห็นความจริงเช่นนี้จิตมีความหลงอยากให้ร่างกายเป็นไปได้ตามปรารถนาจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And due to the mind not seeing the true nature of the body and the mind wanting the body to be as it wishes it to be, then this will always be giving rise to suffering in our lives. เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความจริงว่าความจริงของร่างกายของคนเราไม่ว่าชายว่าหญิงก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเกิดขึ้นมาก็มีความแปรเปลี่ยนไปและมีความแตกสลายที่สุด We therefore have to teach or educate the mind so to make it see the true nature of the body, that all beings once born, then they must experience aging, sickness and death and ultimately break apart. สติปัญญานี้
ต้องคอยสอนให้จิตเห็นความจริงอยู่เสมอในเรื่องของร่างกายของเราร่างกายบุคคลอื่นให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน And it's the work of mindfulness and wisdom then to always be teaching the mind to see the true nature of the body, whether one's own body or the bodies of other people. การที่จะพิจารณาร่างกายของเราจะพิจารณามรณานุสติหรือจะพิจารณาการ32หรือพิจารณาสุภกรรมฐานหรือจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ตาม When we contemplate the body, we can contemplate one of several themes. Firstly, there is the contemplation of death, or secondly, there is the contemplation of the parts which constitute the body. Then there is also the contemplation of a super, or seeing the loathsomeness of the body. And finally, there is the contemplation of the elements which make up the body, namely earth, water, air, and fire. ถ้าจิตของคนเหล่านั้นยังไม่มีสมาธิก็จะไม่มีกำลังสติปัญญาที่จะพิจารณาร่างกายสอนให้จิตเห็นความจริงได้ If we still have not developed samadhi or concentration, then we will be lacking the mindfulness and wisdom for the mind to actually see the true nature of the body. แต่บุคคลใดที่ทำจิตให้สงบและทรงสมาธิก็สามารถที่ใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้ And yet for somebody who has achieved concentration and can maintain this peaceful state, then they will have the mindfulness and wisdom to go about reflecting the body, reflecting on the body. เพื่อสอนให้จิตเห็นความจริงว่าร่างกายของเราร่างกายบุคคลอื่นมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ย่อมมีความแตกต่างที่สุด So as to teach the mind that whether it be one's own body or the body of another person, they are a nature to arise and then break apart. ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายนี้บ่อยๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจจิตจึงจะสามารถที่จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ Mindfulness and wisdom must then frequently reflect upon the body to insightfully or clearly see the nature of the body so that one can let go of the attachment and identification with the body. สติปัญญาที่พิจารณาละวางอารมณ์ก็จะมีความชำนาญในการพิจารณาอารมณ์อยู่ทุกๆขณะจิต And for mindfulness and wisdom that is capable of letting go of its thoughts, moods and emotions, then it will always be able to reflect and let them go in every moment. สติปัญญาซึ่งพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนอยู่บ่อยๆจิตก็จะมีความชำนาญในการที่จะพิจารณาร่างกายอยู่เสมอๆ And when mindfulness and wisdom are able to see the impermanent nature and the body's absence of self, then it will have the wisdom to just keep on frequently reflecting upon the body and to insightfully see its nature. ถ้าสติปัญญาเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่จิตว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้จิตก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน Once mindfulness and wisdom can directly or insightfully see that the body is not the mind and the mind is not the body, then they will be able to let go of attachment and identification towards the body. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนน้อยลงไปมากเท่าไหร่ความโลภก็จะบรรเทาวางไปความอาฆาตพยาบาทก็หมดไปมีความโกรธแต่ก็ละได้เร็ว Once attachment and identification towards the body has been weakened, then the defilement of greed is also weakened. The defilement of ill will is removed from within the mind, and whenever states of aversion arise within the mind, they can be let go of more quickly. ความยินดีในกามทั้งหลายก็น้อยลง And also sensual desire is also weakened. ถ้าเรามีความมุ่งหวังที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้น้อยลงหรือมีความมุ่งหวังที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความหลงภายในจิตใจของตน When we have this determination or aspiration to weaken the defilements of greed, aversion and suffering when they arise within the mind, or to completely bring them to their cessation. ศีลของแต่ละบุคคลนั้นต้องทรงตัวศีล 5ก็เป็นปกติ ศีล 8ก็เป็นปกติศีล 10ก็ทรงตัวเป็นปกติศีล 227ก็ทรงตัว
then it's necessary that our observance of moral precepts be constant and a normal state for one, whether it be the 5 precepts, 8 precepts, 10 precepts, or the 227 precepts of a monk. เมื่อเราควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบด้วยการรักษาศีลเราก็ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องการพูดหรือการกระทำ When we take control over our actions and speech by way of the practice of moral discipline, then we do not have to have any fears that our actions or speech will be defiled. แต่ตรงจิตใจเราเนี่ยที่จะทรงสมาธิเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยาก However, to develop in the mind so that it can maintain samadhi or concentration is difficult to do. บางครั้งจิตก็สงบบางครั้งจิตก็ไม่สงบ For sometimes the mind is peaceful and at other times it is not. ถ้าเรามีความมุ่งหวังที่จะละกิเลสหรือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวง If we aspire to let go of the defilements within our mind or to let go of all attachment and identification towards the body and one's mental states, เราต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาเพื่อควบคุมจิตใจเราให้ได้ then it's necessary that we have the patience and just keep putting forth the effort to develop concentration. เมื่อจิตของเราสงบเป็นสมาธิหรือทรงสมาธิแล้วเนี่ยกำลังสติปัญญาจึงจะเข้มแข็ง And once we have achieved this peaceful state of samadhi, of concentration, this will give rise to firm presence of mindfulness and wisdom. กำลังสติปัญญาจึงจะมีกำลังที่จะทำลายกิเลสไปในจิตใจของเราได้ And our mindfulness and wisdom will then have the strength so as to destroy the defilements present within the mind. การทำลายกิเลสนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอะไรมากหรอกคือมีสติมีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ In going about eradicating the defilements, there's not a great deal to it really. We just have to have the mindfulness and wisdom to see the impermanence of these states. เห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ And to see the absence of self of all of our mental states. และจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเป็นการทำลายกิเลส And when the mind lets go of its attachment and identification to these mental states, this is therefore considered to be the destroying of the defilements. หรือการพิจารณาร่างกายก็เช่นเดียวกันการที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนก็ต้องทรงสมาธิและใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายอยู่บ่อยๆ In contemplating the body, it's also necessary that we are able to maintain concentration so that we have the mindfulness and wisdom to frequently go about contemplating the body. การประพฤติบัติในพระพุทธศาสนานี้ไม่ได้มีเรื่องละเอียดหรือลึกลับซับซ้อนอะไรมากมายนัก The practice within Buddhism, there's not a great deal to it really, or it's not something which is hard to understand. จิตใจนั้นของแต่ละคนนั้นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดก็พิจารณาในสิ่งนั้น Simply whatever the mind is attached to or identifies with, then contemplate that. จิตของคนทั้งหลายโดยมากเป็นปกติก็จะยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรายึดมั่นถือมั่นในความคิดในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน And it's normal for the mind of all defiled beings that they will attach and identify with the body as being oneself, likewise attach and identify with one's mental states as being oneself. จึงให้พิจารณาสองอย่างนี้แหละคือพิจารณาอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงและปล่อยวางอารมณ์ So there are these two things that we have to contemplate, namely like contemplating our thoughts, moods and emotions and to let them go. และพิจารณาร่างกายและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน And also to contemplate the body so as to let go of our attachment towards the body. แต่ตรงเนี้ยพูดที่พูดให้ฟังมันเหมือนกับว่าง่ายแต่ว่าจะทำจริงๆในแต่ละขั้นตอนก็ยากลำบากพอสมควร What I've explained to you here, it sounds quite easy, but actually in going about doing it, it's rather difficult. เบื้องต้นเราก็ดูจิตใจเราว่าศีลของเราเป็นปกติไหม Initially, one has to check oneself to see whether one's keeping of the precepts is normal. ถ้าไม่เป็นปกติก็หาอุบายปัญญาที่จะรักษาศีลให้เป็นปกติ
And if we are not normally keeping the precepts, then we have to find a skillful means to see the benefit of doing so. สมาธินั้นของเรามีหรือยังและมีแล้วทรงสมาธิหรือยัง One has to see whether one has been able to develop concentration, and if we have, are we able to maintain the state of concentration? ถ้ายังไม่เกิดขึ้นเราต้องมีความอดทนมีความเพียรทำให้สมาธิเกิดขึ้นให้ได้ And if we haven't yet done so, then we need to have patience in the practice and keep putting forth effort so as to make concentration arise. เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วเราจะทำไงจึงจะทำให้จิตทรงสมาธิ And once concentration has been developed, then we have to know what to do so as to maintain this peaceful state. เมื่อศีลควบคุมกายวาจาให้สงบเมื่อสมาธิควบคุมจิตให้สงบได้แล้ว When the keeping of moral virtue has taken control over our actions and speech, and the practice of concentration has taken control over the mind, สติปัญญาจึงจะสนุกในการที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจเจ้าของ mindfulness and wisdom then will have fun in going about destroying the defilements present within the mind. เพราะสติปัญญานั้นมีกำลังเหนืออารมณ์เหนือกิเลสจึงสนุกในการที่จะทำลายกิเลส Because one's mindfulness and wisdom has greater strength than the thoughts, moods and emotions or the defilements present within the mind, and therefore it has fun in going about destroying them. ถ้าสติปัญญาคมเราก็สามารถที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ If our faculties of mindfulness and wisdom are sharp, then we are able to let go of our attachment and identification towards both the body and the mind. จิตใจของเรานั้นก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง And in doing so, the mind will meet with true happiness. ตั้งแต่เราละความโลภความโกรธความทุกข์ให้น้อยลงไปมากเท่าไหร่ความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น However much we are able to let go or weaken greed, aversion, and suffering from within the mind, then true happiness will begin to arise. จนกระทั่งดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นจากจิตใจของเรา Until one can ultimately bring greed, aversion, and delusion to a complete cessation. จิตของเรานี้ก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในร่างกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย And having done so, the mind will not attach or identify with one's own body, the bodies of other people, or any material object. จิตของเรานี้ก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน And neither will the mind attach and identify with the mental states that arise within the mind. เมื่อจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดจิตก็ว่างเป็นจิตที่เป็นอิสระ When the mind no longer attaches and identifies with anything, then the mind is free, it is empty. เป็นจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมา And the mind is pure. อันนั้นแหละคือความสุขที่แท้จริง That is namely true happiness. ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสุขไม่มี Just like the Buddha himself said, there is no happiness greater than peacefulness. หมายถึงดวงจิตที่ดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ภายในจิตใจของตน And by this he means a mind made peaceful through the destroying of all greed, aversion and suffering from within the mind. ท่านจึงกล่าวว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบของจิตไม่มี He said, there is no happiness greater than this peacefulness of mind. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรก็ขอยุติที่เพียงเท่านี้ For this evening, I offer this much for you to reflect upon. May I end the talk here. Andamayang ovatakatha sadhu karang tathamase. Sadhu, sadhu, sadhu.